Ganh tiuv dauh. Zueiz mangc gaax aengx gauh mbiaangc deix fai nor. Naaiv yie mbuo an wuom-yaang. Naaiv mbuo yie wuom-yaang oc, mv nzunc ninh mbuo haiz daaih zoux taux daaih liuz, dorh wuom-yaang bungx jienv wuom. Daaih jiex naaiv, daaih jiex luoqc mingh aqv. Hnangv ninh jiez gorn liuv deix dien taux, liuv ziangx liuz ninh daaih hlo. Zoux duqv dien daaih zuangx mbiaec hnangv. Naaiv taaix deix mv deix naaiv guai taaix miev daic hnangv deix. Taux taux jiex mingh lorqc, mv baac haiz miev daic hnangv. Taux miev daic, miev fiev. Zuqc duqv dien naaiv bun muoz-doic mangc. Muoz-doic mangc naaiv, naaiv deic-bung zoux ndeic mv longc mienh zoux. Longc nyei ga'naaiv cie zoux hnangv. Wuov ndiuv ziangx taux liuz se daaih aengx hlorv, hlorv daaih zuqc an nzoih wuom-yaang liuz se daaih haih benx zuangx ga'naaiv. Lungh deic-bung zoux ndeic kungx longc wuom hnangv, maiv haih longc lungh zaangc nyei wuom njiec daaih tengx, kungx longc mbuo ganh nyei ndiev wuom hnangv. Taux zuangx ga'naaiv nyei gorngv hoc yaac mv maaih wuom, mv maaih njiec, zuqc wuom an longc hnangv. Zuqc duqv njiec gorngv hoc yaac juangv, zuangx haaix nyungc mv benx, zuangx haaix nyungc mv haih duqv, mv duqv nyanc. Naaiv taaix daaih zuangx wuov njiec. Zoux deix dien daaih zuangx mbiaeic hnangv, mv lamh zuangx haaix nyungc. Mv zuqc ninh hlorv daaih gengh longc aqv, hlorv daaih benx longc nor. Guetv daaih longc aqv. Yie mbuo guetv, guetv daaih longc nor, ninh zuqc mingh siepv deix.